Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Right. Ni bula vinaka tale ga na sara vei keitou tiko mai na Viti FM YouTube channel. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Right. Ka vakayagataka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Loma ni basi, loma ni minibus, na taxi se na lori cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Io. Na ikawalu ni siga ni vula oqo o Okosita. Thursday, Thursday. Ni sa bula vinaka. Mai, bula vinaka. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qamabula. E qo Demesi Kakaya. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua na veivanua duidui eso o ni sema voli mai kina, na loma ni nomuni lori, loma ni nomuni veivuvale. So beka na ba ni gunu yaqona. Io. Sa losi tu qo, sa losi oti ga, ko tale ni wadrava tiko na ka qori, taki sara. Io. Taki vakasisinai, vakanuinui vinaka tu yani ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Vica na siga sa oti au warai tiko ni yaco mai. Bula, bula, bula. Dua toka na ogaoga lailai mai vale. Donu. Ni vakasuka qele se caka tiko ga qo. Daru via voraki toka kina vakalailai na rara cawiria sa via bogi ga. Waikete qo, na Waikete. Sini dou soro na Waikete. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, ena veitavi duidui eso ni veiqaravi. O sa tukuni iko mada, o cei na? O Demesi qo, taci tua. Taci tua, meni, o tani loma ni basi, loma ni taxi, rairai vinaka o tua nikua. Right. Keitou veibiu toka lekaleka, dua na ka ni rau mistake koya, e? E dina. Vakabauta ni mistake koya tale ga, ia sa keirau marau ni sa lesu tale mai, ia mai veitomani tale tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua. Mai, congratulations. Cava? Au raica ni sa tara tiko na lens. Koya general, general. Oi, sega tale mai lens. Dua na full license. Oh, full license, full license. Au se qai ni noqu lai dabeca noqu defensive driving course. Io. Sa tiko mai kea dua na gone ni Naitasiri. Bula vinaka Wise. Io, sa bula vinaka. Vaka mai qo, vaka mai qo, ni keirau se qai lululu ga na mataka lailai, sa bera na veitarogi, sa vaqo ko vei au. Right. E vei o Demesi? Oi. Ko na taciqu. O koya e tiko ga mai vale caka. Obi! Qai lai tukuna ga vua, keitou sa oca sara ga na waraka. Ia. Na cava dou waraki koya tiko kina? E vinakata o koya me mai caka na. Fakeki keri, fakeki. E, Yalo Tabu, sega, e sega. E vinakata o koya me mai caka na nona learner's permit. Io, io, io. Io. Na nona ka kecekece sa tu qo vei keitou. Ia, rere tiko na vo ni sucu, na ka taucoko, na requirements kece sa solia koya vei keitou. Sa tu. Sa vo ga o koya me qai, o koya sara ga me qai mada mai vei keitou. Na ka kece waraki, e tiko na gauna dodonu na gone. Sa qai dua na motoka me caka kina na vuli draiva. A tu qo. Au sa vaqo vei iko na gone ya mai na LTA, raica. Io, io. Ke sa mani vakaosooso na nomudou vale ni volavola na nona documents. Io. Dou waraka dua na buni gone ni Idia, dou ira ni tala ni kero dou solia vei. E cava na kava bera. Sa waraki tiko iko. O, vinaka vakalevu, vinaka. Na LTA, e se bera vinakata tiko me sa caka na nona learner's permit. Sega ni rawa na vuli draiva on a private vehicle. No, that's not allowed. The law in Fiji, no. You have to go to the driving school. Sega ni rawa. Na driving school a taciqu na veve sauma 500 na dola. Io. Ai, dou na qai nona itavi. Io, vinakata me o ko. Ka kece qo, ni dua na ka yaco ena dua loma ni vuvale, o keda na gone meda vakaliuci ira na qase. Dau tu na nodra itavi ira na qase. Io. Ni qai vakasobura mai ni lavo tu ira na baqe. Au sa tukuna qo vei iko na gaunisala mo na muria. Ia, ragata, ragata. Learner's permit, iko na cakava mada e liu nomu learner's permit. Na learner's permit ena solia vei iko na veivakadonui mo vuli draiva. Ia. Io. Na learner's permit ena vaqo taciqu, iko na vakalewe na dua na kena form. Iko na sauma na kena fee. Right. Oti ya iko sa na qai lai dabeca dua na computer test. E 30 na taro ena tarogi. Ko na leqa. Mai na 30 na taro ko na tarogi ya vei iko. Io. Mo na sauma e 25. Right. Mo na qai pasi. Oti ya, iko sa na qai sauma na fee ni learner's permit. Yeah. Sa na qai printaki mai na nomu card ni learner's permit vaka ko tiko vei au. Koya me sa na qai vakatarai iko mo sa na qai vuli draiva. Na ikarua ni step qo, iko sa na qai sauma tale dua na fee. Right. Mo lai driving test. E vica na fee? Na fee qo, na vanua kece o qai vaqo e fee kece. E fee kece. O sa na qai sauma e dua na fee mo lai driving test. Io. Na driving test e caka ga ena tolu na station qo, Lami. Io. Valelevu, right. Nausori. Nausori, yeah, right. Iko mo sa na qai arrange taka na tiki ni siga cava e ganiti iko mo na qai laki driving test. Right, right, right. Ni o sa driving test, o na sauma tale dua na fee. Yeah. Fee, sa baci fee. Na oti ga qo levu ga na fee, sa lako na fa. Ni oti nomu sa driving test. Io. Ni oti nomu sa driving test, iko na vakarautaka dua na lori. Right, io. Oti ya, o na qai kauta vata na nomu L plate. Ford. Everest. Nomu L plate. Io. Iko mo na qai vakabira na lori liu, io, vata kei muri, sa na qai rau lako vata kei na dua na instructor, io, ko sa na qai tukuna tiko vei iko na ka mo cakava. Io. Daru gole na gaunisala e liu, ko na qai raica o sikinala se sega. Io. Ko na qai tukuna vei iko park mada na side qo. Right. Na ka kecekece iko na koya na tukuna tiko vei iko mo na cakava. Oti ga, io, kemudrau sa na cavu ira lesu tale mai. Io. Ko sa na qai mai tukuna vei iko, iko pasi se sega. Io. Sa na qai soli mai dua na tiki ni pepa vei iko ni sa vakadonui vakalawa, ke sa pasi. Sa laurai ni o pasi. Io, io, ena nomu driving test. Mo sa na qai lai kauta mai nomu license. Se bera tiko na license qo. Oh, right, mai, mai. Oti ya, o na qai sauma tale e dua tale na 36 na dola. Io. Dua tale na fee, 36 dola. 36 dola tale. Io. Mo lai dabeca na defensive driving course. Right. Me vaka ko sa vakasitivi oti kina. Right. Na defensive driving course, taciqu, e dua na siga taucoko. Yeah. Right. Tekivu mai na 8 na kaloko na mataka lailai, yacova na 4 na kaloko na yakavi. Yeah, yeah. Keda na session qo na caka tu na vuli. Dua sara ga na day off, ya? Io, dua sara ga na vuli, sa na qai tu mai vaqo instructor, sa na qai tukuna tiko o koya na ka e dodonu me vakaiyaragitaki koya kina e dua na safe driver. Ni sa oti ya, yakavi oti na vakasigalevu, kemuni sa na qai veitarogi. Yeah. Alright. Veitarogi, na ka ga kemuni vulica na siga ya, iko na qai veitarogitaka, sa na qai pasi, sa na qai Incomplete sentence se multiple choice? Multiple choice. Multiple choice for sentence, essay, essay, balavu. Essay, vola dua na essay, balavu. E lako qori FSLC. O dina. O dina. Dua tale mada ga qo. Io. Sa ra na qai dabe tu vaqo na lewe ni kalasi. Iko sa na qai kerei mo lai tu cake i cake. Io. Mo qai lai tu, lai vosa mai na ulutaga na fatigue. Io. What is fatigue? Io. Fatigue is a runaway of your body. Se, iko lai vosa mai me baleta na distraction. Dua na distractions qo. Ya na nomu draiva tiko. Talevoni. Talevoni. Ya. Vakatabaka tale tiko nomu talevoni. E distract-taki iko nomu talevoni, sega ni kila ni sa kisiva tale na lori liu. Ya. Dua tale na distraction qo, vakataki iko as a young driver. Ya. Ko vakavuna tiko vakalevu na coqa na gauna qo. Ya. Draiva tu o young driver. Ya. On tu na music. Ya. Qai raica dua na gone yalewa rairai vinaka vakaliku lekaleka, batia ni gaunisala. Right. Cava sa cakava o draiva? Sa rai. Sa focus-taka na nona rai vei gone yalewa, sega ni kila ni draiva tiko. Io. Keda cala rau sa kisi vata dua na basi liu. E vei nomu learners? Learners tiko. Sega ni nona. E, na nomu draiva. Oh, right. Vinaka vakalevu, totoka oti na ulutaga nikua, vakabauta levu tale ga na wekada era tu qo era vinakata mera draiva. So vei ira era sega ni muria na gaunisala muria qo e tu, o tua, e? Io. Me muria kecekece na fee. Io. Mai na kena itekivu ni fee, me yacova na iotioti ni fee. Iko cakava tiko iko? Se bera, se bera tevu. Ko cakava tiko, ko cakava tiko taciqu, ko veicuru tiko mai Katubaleka. Curu Katubaleka me kailavaki. E sega kina na curu i Katubaleka. Vakamuria na kena ituvatuva tu. Right, right. Me laki yaco sara na gauna. Io. Meu sa na qai tara kina noqu full license sa soli mai na no, sa tu qo. Me vakaraitaki mada vei ira qo. Right. De ra na qai raici au gaunisala tukuni niu driving tiko without, Biuta mai nomu voter ID. Io. Ia. Oh, congratulations. Congratulations. Iko na raica na expiry date. Io. Qo na itoqo Lami Tigau. Expiry date. All right. 1974. Noqu expiry date qo na qai cava sara na license qo na 2030. Ia. Wai, tawa ni draiva. Io. E tiko, na gauna iko sa lai sauma kina nomu laiseni, e tu na veimataqali fee. Ko iko me sauma me expire ga in 1 year. Right. Expire in 3 years. O yau sauma vakadua qo me qai expire, oti e 6 na yabaki. Au sauma kina na ilavo e 85 na dola. Na cava o iko vinakata kina mo tara kina ko na yabaki qori mai na nomu lekaleka ga vaka mo veiveisau? E vakaosooso vei au, vakaocaoca. Right. Da qai bai dua na yabaki balei renew, dua na yabaki balei renew. Baleta na fee toso cake tiko. Ni sa 6 na yabaki, au sa na kila tu qo ni qai laki expire na laiseni qo na 2030. Right. Au na qai sauma tale dua tale 85 dola me dua tale na 6 na yabaki. Totoka vakaoti na italanoa ni draiva na siga nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na draiva. Donu vinaka. O ni veitokani voli mai qo na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua. Vei kemuni tale ga na sa qai vinakata mo ni tuvatuva ka tiko mo ni draiva ka kei au. Donu vinaka. Da vakanuinui vinaka ni da na rawata kece na gaunisala sa muria. Io, na kila, au raica na noqu lai dabe na noqu defensive driving course, qo dua tale na draiva qo, kila Mika, e dua na ka na gone ni India. Right. Dua na ka na nodra gutu, era sa gole ga ni gone ni India, era gone yalewa ni India sara ga. Qo na gone yalewa ni India, qo era tiko na 20s, 23, 24. Right, right. Era lai guta me ra lai cakava. Qai namaka na italanoa na nona lai vakaraici ira tiko na lewe ni India na dua na gauna lekaleka mai. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New creamy biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ikawalu ni siga ni vula o Okosita, sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Io. Vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na sarasara tiko mai vanua tani. E dina. Toboki kemuni tiko na kaukauwa vaka internet. Sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live, kei na VTFM YouTube channel. Ena sala levu e 14. Io. Ena noda vanua, ena colo ni noda vanua, na noda veikoro vakaviti. Io. Na veivanua eso ni cakacaka. Vei kemuni na yadra bogi. Dina. Sa mai start tu qo na yadra bogi, na noda veivale ni bula. Vei kemuni na draiva ni taxi, dau yadra yadra bogi, draiva ni basi dau yadra bogi. Right. Draiva ni minivan tale ga dau yadra bogi. Security guard. Right. Se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina na dau veiqaravi na noda veiotela ni saravanua. Dina sara. Vinaka vakalevu na maketetaki Viti tu ki valagi. Right. Vei ira na vulagi saravanua ni ko Viti. Io. E gagadre vinaka. Right. Vei ira na saravanua. Fiji, the way the world should be. Ena gauna o sa tara kina na nomu laiseni. Se bera, se bera. Se bera. Gauna mada ga ni veitarogi. Okay, tou na liu mada ga na gauna ni veitarogi. Gone ni vuli, vuli. Gone ni vuli. Io. Ni o tukuna o kemuni ni dabe kece tu ena dua na vanua, o cei dabe e yasamu? Keitou sa qai ni qo, keda dabe in groups, e? In groups qo dou le lima se dou le ono. Na defensive driving course na gauna qo i Taci, sa sega ni o cakacaka duadua ga o iko. Oi. Keda da cakacaka as a group. Right. Au sa lai dabe ena dua na teveli. Au sa raica ni sa gole mai e dua na boy. Io. Boy ni Viti vakatikitiki loma toka. Right. Dua na boy ni Idia lailai mai Baulevu. Right. Vata kei na dua na gone yalewa. Au. Bula vinaka Lanieta. Koya cakacaka tiko na Fiji TV. Ko keitou group vata. Sa dina. Keitou sa dabe ga, keitou sa lululu sara, keitou sa sega ni kila tiko o ratou, o Molau sa tiko i loma. Vata, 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 vata. Keitou sa lululu sara, sa via gunu sara tu ga, gunu puta. Au sa dabe ga vaqo, sa vaqo, bula vinaka guys, let's first know each other. Tou veikilai mada o cei o kedatou. Tou sa lululu, keitou sa veikilai, kei na vanua keitou dui cavutu mai kina, vaqo raica. Nodatou group qo, on the table it says group six. Me dua na yaca ni nodatou group qo. Vakasama cake keitou, vaqo sa vaqo vei iratou na yaca ni nodatou group na Team Drua. Oh, okay. Na gauna ni presentations, na gauna ni sa na lako i cake, o yau na qai vakamacala. Au na qai tukuna, bula vinaka, ladies and gentlemen, on this defensive driving course, we are from table number six, and our team is called Team Drua. Right. We will be talking on the topic of fatigue. Fatigue. What is fatigue? Yeah. Sa qai vakamacala, vakamacala, sa qai vakamacala o koya na gone ni Idia mai Baulevu, na signs of fatigue. Na signs of fatigue, na fatigue, e tadi o koya vaka ga na physical and mental tiredness. Yeah. Sega ni drau ni nevamu. Na gauna iko sa draiva tu kina, iko sa na, sa lamawa. That's a sign of fatigue. Tamani gusu rau. Na gauna iko sa draiva tu kina, iko sa tekivu qili, qili, qili matamu. Yeah. That is the sign of fatigue. Oi. Ena kena sa wale me mental and physical tiredness. It is called fatigue. Ni sa yaco ya, na cava dodonu mo na cakava? E dodonu mo na dau cegu vakavinaka ni se bera ni dua na nomu cici balavu. Kevaka iko na plan-taka ni mataka, mo na draiva balavu i ke Lautoka, na cava mo na cakava? Na vakavakarau me sa caka mai na siga ni se bera na trip. Ko na gunu yaqona. Ko na gunu yaqona. Right. Vakayakavi, moce vakavinaka. Right. Mata mo fresh na gauna sa dabe kina mo draiva. Mo kakua tale ni viavia moce tiko e gaunisala. Ena gauna iko draiva kina. E so na ka iko na vulica na gauna ni defensive driving course. Right. Na draiva taucoko i Viti qo e dodonu me lakova na course qo. Sa dina. Baleta ni e levu sara ga na ka iko a sega ni vulica mai na nomu driving school. Io. Iko mai vulica mai na defensive driving course. E levu na macala ka sa tu qo mai. Kila ko na maka na laini ko ratou i gaunisala, era sega ni tu ya me ra iukuuku. Right. Era tukuna tiko e dua na ka e dodonu mo cakava, kei na ka e sega ni dodonu mo na cakava. Io. Qo tu voli kina dua na nodatou tavale. Mai. Ni rogoca tu ga na veitalanoa ni draiva, tu voli kina dua na nodatou tavale. Gone qo, vaka me dau lori boy wavoki tu ga. Mai, mai. Mai dua na koro. Ratou sa siro sobu ena ilala gone me ratou sa lai raici draiva. Io. E yali, qai vani tukuni vei koya, na nomu katuba ni iloilo e biu sobu tu, mo lai biuta cake, sa voleka na bogi. A tou qai kidacala, a lako mai, mai, e mo lai sogota. Lai sogota o lori boy. Koya ga na ka dau vakaraica tu, mani lai vakatovolei io na lori, kele tu vaqo i baba. E soli sara vei. Io, me lai dolava me oti me qai caka vinaka. Ni sa bau kila toka vakalailai. Me qai wirina cake na iloilo. Io. Lako ni o tukai, a siro sobu tu na vaqo na ikelekele na baba vaqo, e? Na keria sa vakasobu tu qo. Io, vakasobu tu qo. Tiko ga vaqo na veivotuvatu ka kece tu vaya. Kevaka e sobu ka na lori sa na leqa ga. Io. A lako ni o koya, rai ga vaqo, wele o taukei ni lori dina. O draiva ni keria, o draiva ni keria. Cobara na ki. Cobara na ki. Wirica. Cobara na ki, wirica, o via on-taka beka na aircon se cava, via batabata vakalailai. Nona qai on ya sa tekivu roll na lori. A tekivu roll vakamalua. Sa o tukai sa saqasaqa e dua na gaunisala me tau kina, sega ni kila, e vu na yalona. Butu i tuba. Qai butu i tuba. A sega ni bera sara ga. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Me sega qo me brace-taka. Me brace. Io. Au vaqo na butu basikeli. Io, sa dodonu kila, dua na ka au raica na noqu lai cakava mai qo noqu laiseni, noqu learner's permit. Io. Dua na ka o ira na wekada na Idia, nodra gutu na cakava na ka qo. Na gauna mada ga au se qai lai driving test kina. Au raica e dua na turaga ni Idia, vata kei rua na luvena, rua na luvena qo rau via yabaki 16 beka vakacava. E sa soli vei ira na laiseni? Io, na gauna qo na learner's permit. Iko sa rawa ni vakalaiseni if you are 16 years and a half. Yabaki 16 veimama, iko sa rawa ni vaka learner's permit. O ira na qase ni Idia sara ga qo, era guti ira na luvedra me ra vuli draiva. Otioti ni nona itukutuku o nomudou qasenivuli. Ni sa soli vei iko na nomu laiseni. Sa toro vaqo na nomu laiseni. Dua na vosa au sega ni guilecava rawa, tukuni mai vei au, au sa vaka ga au rogoca tu ga ko daliga. Sa toro mai vaqo na laiseni. Dau yalewa. Dau yalewa. Michael Radua. Raica na laiseni iko sa toro tu qori ligamu. O koya e dua ga vaka ga na plastic, iko rawa ni bend taka ga qo ka musu. Ia, na tiki ni plastic lailai ko sa nomu laiseni tu qori, mo na rokova. Kevaka iko na sega ni rokova, ena kauti iko ki na valenibula. E rawa tale ga ni na laki buluti iko sara i loma ni lasi. Dau rokovi ira o ira era vakayagataka na bati ni gaunisala. Rokovi ira tale ga na vo ni draiva. O ni cici vata tiko i gaunisala, baleta o iko sega wale ga ni o draiva duadua ga o iko. E tiko tale e udolu vakaudolu na draiva kemuni vakayagataka vata tu na gaunisala. Rokova nomu laiseni. Rokova na kena lawa. Rokova tale ga o ira era vakayagataka tu na bati ni gaunisala. Baleta o ira tale ga ya era vakayagataka vata tiko kei iko na gaunisala. Niu sa cici yani ena dua na crossing ni sa vatu mai qo na lollipop sign. Ira na gonevuli na cava mo cakava? Stop. Stop. Naka boy. Rokovi ira na gonevuli, dau gauna rerevaki. Test-taki au na so na sign ni gaunisala. Solia vua na defensive stick. Dau gauna rerevaki ni draiva i gaunisala na gauna ni suka na vuli. Tukuna vaqo instructor, o ira na gonevuli, ira era na gone tiko ga. They do stupid things sometimes. They play on the side of the road. Ia mo na qaqarauni sara tiko. Right. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas New Biscuit. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Ni bula vinaka. Na vakarorogo tiko mai, sa tevu tiko mai qori na ibe ni kana. Na vakarau tu na ivakayakavi vinaka e vakasaqara o nau. Au na kakana taucoko tale. Na cava? Au kania ena dela ni vuravura oqo, e sega ni dau tautauvata na kakana e vakabutara o na mai vale. Au dau lai kania e dua na kakana vinaka ena dua na vale ni kana. Se sureti ena dua tale na soqo. Dau kakana vinaka duadua ga vei au na kakana e vakasaqara na watiqu mai vale. O iko, kakana cava? E, au kaya ga e takoso. Vale, iko vakatu na kuli. Kaya ga e takoso. Appreciate-taka na ka e vakasaqara. Au yalo vinaka, io, kakana, kana vinaka kece. Io. Au dau yalo vinaka na ka. Leqa tiko vua na ka ni siro tiko ra qo, gunu ti, gunu ti, gunu ti. Ka sa leqa tiko. Kaya qai bani wale ga na vanua qo. Dau tukuna o neitou na, dau qo na mata na ka vakasaqa vaqo. E dua na siga sa buli tiko neitou na mai vale. Na marama na watiqu, na marama ni Lamiti. Ni bula vinaka Tina Jone. Dua na cala iko cakava? Sa qai. Au qai sa buli tiko. Sa dede na gauna qai o buli tiko. Au via buli mada dua na kemu keke. O, vinaka, vinaka. A buli sara na keke, na gauna sa lai buta mai kina na keke qo. Au sega ni kila e keke se sa vaka tale tu na irairai ni sikoni. Au vaqo vei koya. Kevaka mada ga e vaka na irairai ni sikoni, ia vei au se keke tiko. Koli, koli, koli. E, na vakabula tu i Sweet Jamaica, vei ratou na sema tu mai kina qo, vei Nasena, o Tasemi, o Filipe, o Pili, vata kei o Na, Mile Kerecadra, vakabula tale tu ga vei tamai Quli Ravu kei Taliki. Rau gole sobu tu mai qo na koro turaga levu e Suva vei Aliki Kailava kei Jone Sande. Na vakabula tale tu ga na itikotiko qo e Lolobu, vei ratou na kena squad qo na Any Style Bar. Na vakabula tu mai nona yaco Avu vei Kesta, vei Doso Mad. Vakabula tale tu ga vei kemudou na squad. Vei ira Ulea Sira Turaga mai. Sa qai rawarawa na Any Style Bar qo me sa na talevi. Ni sa vakalesi ena tutua. E cava, e mai lori ni gunu yaqona na lori. Right, right. Dems, kere tu ga na sere ka tarava me qai bau nanumi tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu qori mai na Waicoba, Nadi. Io. Na itaukei ni Dui Salasala Bar. Right. Na tuva. Sa loloma sara tu yani vei rau o Mike vata kei Mika. Bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni Fantasy Island i Nadi qo. O Samuela Delana Mat Karawa. Right. Na vakabula tale tu ga vei ratou mai Savarekareka, Saint Bede's. Dou bula. Sega ni dua calati na Dredre Ga Mo Cegu vei Master Jitoko Baleisuva. Right. Kei Master Sairusi Vakaloloma. Io. Mai na Parataisi Vuni ga qo sa loloma bibi tani. Kila o cei tu a dau loloma tu mai vei kedatou na veigauna kece. O cei? Eratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. O ratou na gang ni Nasese Bus qo. Oh, okay. KI 217. Mai, qo na nona basi, na basi mai noda. Basi mai noda. Mai Nasali. Right. Oi. Na Savata Talevu Sauca. Vakabula tale tu ga JX 290. Yeah. Vei Mesake. JB 302 vei Ben Tari, gole tale ga mai Nasali. Turu Sese. KH853. Io. O cei? Toru Sese. Ia, vata kei na Stokono. Ka vinaka vakalevu na sema tiko na loma ni basi, loma ni minibus kei na taxi, se na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Io. Ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu. Nomudrau tukuna tiko ga qo ni sa tukuna o Mika. Ni sa sini leqa na gunu yaqona vei keitou na veiyakavi ni sa tiko na lori. Kira vei rai na, o tiko tu rai na. Au sa vaka qo vei rau raica. Io. Na lori qo e warai mai voli mai me ka ni gunu yaqona. Na vaka ga na carrier ko a volia ko na turaga ni Gau. Dua na turaga ni Gau sa raica tiko na dredre ni veitosoyaki mai Gau na Saumi Fiber, e. Io. Mai na dua na koro sara ga mai ratou mataka i Jina i Jone. Io, dua tale na koro kei na dua tale na koro. Sa qai mai nanuma ko na turaga ni Gau qo, e, mo sa volia mada dua noqu carrier. Ni bula vinaka. Voli sara ko na turaga ni Gau qo na carrier. Sa yaco i Gau na carrier, sa veiciciyaki tiko. Kila ga na tu mai na koro, e. Levu na veitavaleni, na veiwekani voleka. Matai ni nona trip, dua na siga Vakarauwai, o koya na turaga ni Gau qo. Io. Cici ga qo, vodo mai Qarani. Io. Me gole vua na dua na koro ka tarava. Sobu ga ya. Sa ia mai dua na qase vodo tiko i muri. Momo vagaji. Sobu ga mo koya na qase. Momo vagaji. Sobu ga mo koya na qase qo mai muri, mai na jitoko, qai sara mai vaqo ko i liu vei draiva ni carrier. Io. Draiva ni carrier, rau veitavaleni. Tavale. Sa totoka nomu carrier. Au sa vodo carrier na loma ni Viti taucoko qo. Ko qo sa qai bau dua na carrier. Dua tani duadua. Dua tani duadua na nomu carrier. Vinaka vakalevu tavale. Vinaka vakalevu sara. Qai sara o qase ya. Ko sara ga ni vodovodo. Qai tara, vinaka sara ga sa kei. Qai tara vua na dua na koro, se bau sobu tale dua tale na marama dabe tiko mai muri. Wow, tavale. Io. A totoka nomu carrier. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sega sara ni, sega tale ni soli dua na sene. Sega ni soli dua na vodovodo, lako sara ratou na koro ya, lai katolu ni koro. Io. Se bau ni sobu tale. Sobu tale e dua na qase vodo tiko vua na carrier i muri. Io. Tavale. Io. Totoka vakaoti nomu carrier, sa. Vinaka, vinaka, carrier dau cici na carrier. E, sa. E carrier vou. Vinaka vakalevu. Sa lai katolu ni koro, e sega ni dua ni vodovodo e soli. E sa oti ga ni vodovodo na vinaka vakalevu. A vaka ga o koya na draiva qo. Dau! A vaka la e voli mai na carrier qo na vinaka vakalevu. Sa set tu ya, ni sa da vakacarrier ni koro. Sa da vakalori ni koro. Sa yadudua, da sa vakatekisi. Da bau nanumi taukei ni draiva ni lori. Bau soli tu dua na isau ni waiwai. Sa kakua ni o sobu ga vaqo, vinaka kece, vinaka vakalevu. Ni tu ga na ulutaga ni veidraiva qo, rau vakasamataka dua tale ga na tukai, sa o Bu Kaminieli, au vakabauta ni sa macala ni sa vakacegu, se bula sa. Keimami se primary school, dau draiva tu o Bu Kaminieli. Bu Kaminieli, 1015. Oi! Na Siviti. Siviti. 1015, e Bu, mo draiva vakatotolo. Io, o koya nona gauna, a draiva voli mai o koya mai na, a lewena tu na mataivalu, e. Dau draiva tu ni mataivalu. Na dau veiqaravi tu kina. Oti ya, veigauna kece lako mai sa dau mai 1015, e Bu, mo vakatotolo, qai tukuna qo o koya vei iratou na buni qo ratou dabe tu i muri. Io. Au rawa ni draiva mo dou moce. Io. Au rawa tale ga ni draiva mo dou tagi loma qo. Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga na Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai qo na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Marautaki na siga, marautaki na itavi. Right. Da vakavinavinaka ni da veitauriliga. Vuke sa mawi, vuke sa matau. Ena idabedabe vata ga na noa, ai. Keirau a dabe vata kei koya qo. Io. Io, qo sa veidabe tiko mai cake. Kua ni dabe. Ni da qai tu vaya, da caka tu na veikilai, da sa mai lewe tu ni vuvale. Na vuqa ni first bus ena veimataka. Io. Last bus ena veiyakavi. Da sa mai veikilai, eda sa mai veiraici, isa. Na weka, au sa sobu toka. Ni mai vakayakavi. Vaka mo drau sa mai veikilai tu na, isa na wekaqu qori keirau dau vodo vata. Ni dua na siga e sega ni vodo mai. Io. O na lialia. E, yali mo tamai Maciu. Io. Yali mo tina. E, yali mo tamai Mokili. Tamai Mokili na vunikau. E, na bula tale na mani basi ni na Pani, na Pani. Vei Volat na kena draiva, right. Vanua ni vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Drau ka via tukuna vei kemudrau. Mai, na Dean se na Vakarauwai qo. Drau kila ni dua na voli tukutuku tiko na noda vanua na gauna qo. Sereki iko mai, me keimami kila. Sereki iko mai. E tolu na koronivuli. Mai na Vualiku kei Tailevu. Donu. Io. E basika cake ena ivatavata cecere duadua ni Deans. Na quarter final ni under 18. Tailevu North, RKS, QVS. Tolu vakadua. E history. Ena noda vanua lomani qo. E cava e via tukuni tiko? Sega, tukuna e history. E sega tale ni dua na vanua i Viti me vaya, me tautauvata vaya. Me tolu na koronivuli e basika cake ena ivatavata cecere duadua ni qito rakavi vei ira na gonevuli. Mai Northland. Deans, na under 18. Mai Northland, na Vualiku. Korovou. Qo na, ko na itukutuku qo. Korovou. Ko na itukutuku qo, kedaru me daru tukuna yani vua. Io. Qo sa, qo sa va, qo sa va ga na ivosavosa vakaviti, sa qoroqoro ena matai na luvena. Kakos, dau tukuna ga dua na gauna mai na koro, na gauna sa vakacerecerei kina na timi ni Viti, gauna sa mai veisau kina na coach o Kolinisau. Ia toka ga mai dua na gauna ga mai na koro, dau toka ga, oi. Da kokoso ni vakeveta na vusi. Io. E vave, da bai vakeveta la na vusi, ga qai la bai veka. Io, na veka, na veka. Io, io. Ko na ka qori me keimami tukuna, keimami, oi, sa yau sala kemudou mai voli kei Tailevu. Drau vita, drau walia na, drau leqa na Tailevu, drau walia. Au sega ni tukuna ni au, au tukuna ga ni history. Qo, o iko ga au sa. The battle of the Northern and Southern Hemisphere. Sa qoroqoro tale tiko qo na matai ni lolo. Io, vakanuinui vinaka vei RKS, vakanuinui vinaka vei QVS, kei Tailevu North College. History toka ya. Me gole cake mai kina e tolu na koronivuli mai na Vualiku kei Tailevu. Me ratou caqata yani na vatavata ni National Quarter Finals. Ia, na veitimi era sa cabeta qo na National Quarter Finals. E warai ni dua e vinakata me druka me lesu lala. Na timi kece e vinakata na vanua ga sa rai kina qo, National Quarter, Semi Final, me sa lako kina. Ia sa na vakanuinui vinaka tu vei iratou na timi e tolu mai na Vualiku kei Tailevu. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na veitimi mai na Southern Division. Kei na Vualiku ni noda vanua, vaka kina mai na Western Division. Ni na dua na quarter final vinaka. Eda na sarava na rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Ena siga Vakarauwai sara ga qo. Au talanoa mada na, da tau tiko ga qo na veitalanoataki ni draiva. Keirau via rai, o tiko. Na rai, na lori e cici tiko na benisini. Awa, vosoti au, vosoti au Tua. Tou na ga ladeva mada ga na veisau mai yaco ena under 17. Awa, tou na qai tarava malo qori. Au talanoataka mada ni talanoa. Au totini segment qo. Qori matai ni gauna. Se qai yaco yani kina i Toga matanisiga na motoka automatic. Dua na vuvale qo mai Toga, ko na nodratou motoka tu ga e manual, e? Dau raica tu ga o gone qo ni dau draiva tomana veisau gear, first gear, second gear, third, fourth, fifth, running gear, reverse. Koya kila tu ga na nodratou motoka e manual. Qai volia mo tamana e dua na nodratou motoka vou automatic. Mataka lailai ni siga tarava, Vakarauwai, sa rau yadra ga na moto, sa ia sa rau tamani gone vei luvena. Son, what you gonna do after breakfast? Nothing, Dad. Make sure after, nothing, Dad. Make sure after breakfast we gonna go and do some shopping for Mom in Nuku'alofa. Oh, okay, Dad. Oti ga na katalau, rau lade sara loma ni motoka. Dabe ga vaqo gone. Qai saitaka ko na vanua tu kina na gear, sa vaka e dua tani mai vei na manual. Sa boro dromodromo tu. Io. Sa auto. Io. A vaka sara qo ko vei tamana. Dad, is this a new car? Io. Yes, son. I'm so sorry. I forgot to tell you that Dad bought a new car yesterday. This is what we call an automatic car. Not like the one we had before, the manual car. This is the automatic car. You see the gear? Io. The gear over here, the P? Io. The P is for the park. You stop the car and put the gear on the P. Okay. You look at the T. Io. The T is for the drive. If you want to move the car forward, io, you put the gear on the T. Then the car will move forward. Right. And don't forget, son, this is one of the fastest car in the Kingdom of Tonga. Right, right, right. Vaka tu ga na nodrau veitalanoa, qai take pass dua na motoka, take pass taki rau. Vaka sara qo luvena vei tamana. But father, you said this is one of the fastest car in the Kingdom of Tonga. Right. Yes, son, what happened? One car just drove past you in full speed. Sega ni bera tale o tamana vei luvena. Don't worry, son. Io. That's why we got the R. We're gonna put the car on the race. Na dredre ga mo cegu turaga kei na marama sa na cava. Vinaka. Ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka. Na qai tomani keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka. Nomuni itokani Mike Rado. Yau Mika Qalo. E qo de Mesi Kakaya. Mataka tale.